Tenggak. Habis ada yang guling, ini lanjut ke Tenggak ini. Nggak kuat nanjak. Gandengan juga. Aduh, lunyu aku loh. Kok selingnya nggak ono? Tegun berarti. Mau ditarik tapi kayaknya kok nggak terlalu nanjak, ini masih belum nanjak. Santai bro, santai. Kau ngambil ikan satu kali ini. Santai. Santai ya. Halo komandan. Iki ono sing ketenggak mohon izin iku Aman kanan. Kanan. Disodok biar aman. Ditarik harus disodok nih ya. Wis remek kabeh tebune wis. langsung Sodok terus? mundur. Enggak sambil ditarik kuat. Tapi kuatan mundur, Bos. Siap. Kuat. Proses mau ditarik dan disodok baknya guys. Seumpamanya ditarik nggak kuat, jadi untuk keamanan di belakang disodok. Mantap ini. Buka aja bisa ya guys. Macet total, habis terguling ke Tenggak. Itu yang terguling aja tebunya masih belum terevakuasi semua, baru dievakuasi. Ini ke Tenggak lagi. Santai tenang. Nih, kena di ruang ST, supiri. Supiri di ruang ST. Ini santai, tenang udah. Mau ditarik. Proses evakuasi truk ke Tenggak di Lahore, di Tanjakan Karangkates. Bentar. Tenang dikit. Mari kita keliling. Tarik, ditarik.
Tarik guys sama didorong nih. Naik guys, waduh ngekek waktu nih. Alhamdulillah sudah naik. Oi. Naik guys. Wah, tegak. Tapi mau kembar gak sih top nih, panggam lu macet deh. Piye? Nyengkel lo ya. Ini satu hati yang dikejar-kejar sama anak-anak. Ya apa? Macet lagi guys. Kayak undi-undi. Tambah loro kan. Oprot. Loh, woi. Aduh, sik. Walah. Lagi satu ketenggak belum selesai, ketenggak lagi ini katanya yes. Mang tak kekne lho. Ora nek aku mang piye, Bang? Sing penting selamat. Persiapan. Wis penuh, pokoknya penuh. Momen yang tegak-tegak guys. Buka aja ya cepat terasa. Tapi di belakang masih banyak truk gandeng. Wih, ngangkat banget. Up. Camping ya. Sini. Kuat sini ya. Ya. Kan mau orang liwat ya? Orang liwat? Wes mau ngentan. Derek Bali.
Pengalaman Kang Mas. Iya ya. Ini ngangkat. Ini kan. Kuat, nyari kuat. Ush. Wih. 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 Oh. Oke. Alhamdulillah sudah bisa, guys. Terevakuasi. Tinggal satunya lagi, banyak ini. Evakuasi ya kesekian kali evakuasi, wes. Yang keberapa kali nggak tahu, guys. Oke. Evakuasi ini sekarang. Terus. Heru melok ngerem. Digandoli. Hati-hati Mas kepleset. Masuk dalam, Mas. Kacangnya masuk. Malah masuk, tarik masuk. Oh, ya, ada masuk. Oke. Evakuasi lancar lagi. Pak Doni dilawan. Aku kok. Jadi Tadi